tai konga silai lungkara per thlatadai kha azuk zong thuya ma se he silai hi lak ro lovin angul te chu alo thlep ti tlat maya akom te la ake som nul maya he wangin Chalhnawka chuan ui tak chungin akal santa a anu ada na lai thinga alon le lai hian khuwa po athim ti towa ma se anu ahan en fiele nu hian zan hun te hian cholna hun min pe ve ngai lo ve kanu heti hian lo om le ta langin kein kanau te chu kawazong le ta nge tia aphun sap nuwa leilama achuk le ta ani Chalhnawka tan zan le chun sei thei ani to lova an mani zong tu te la chol an tum don bik lo ti hi Chalhnawka hian a hai mi lo athin lungrit tak te chuan anun khuwa thlengin a ngong towa triu an peltika an zalenin anu po anam pui te bula a enkol thei a be seina tela a tham ral ani to bera henga wangte hian Chalhnawka hian khowela hian an chung ko tan hun a om ve lo aniange ti ngai dan te chu anei towa anu le a farnu te hi an thi ani zongin dama om ve rengla atan nom na tur omin a hrelo hiala hei hian anu hlon pari hi anuk pui ani zia a hrila a farnu tela a thasui ani zia a hril chiang hle boka henga ngai tuna zong awangte hian tun din muna azan wa po hi sapui hliam kol zet ang mai ani towa tuna anga thi zong tu po mu sela Chalhnawka hian a that mai zeldon tila a chezia hian mu mai thei lovin a chiang tlat to ni poiral a thate thalfang te chu a chu nuwa lawangin thalfang som vel chu anei le towa anu adana atanga achuak ta hian aram chin thlir dana theise kha man ti kha nai ria wa hriat na avangin khalama khan a han kalwang wanga reilote aram chin bi chu afu ti hriat nan kha kham ngei kha athlenga chuta amai ngai lo adar tuak te athuruk na lam chu apan thuaya adar tuak alak lai hian zan po akai wang lai chho to hlea atira tanga atlan dana theise kham hi atin zon sa deu awangin atlet le lampo aduna akai ma hlea heti athlen top na atanga chu loilam apan le ta hi atlan ani le tabera bolpu pani te awuk hlum der na mol zom apole nuwa afarnu te tlan khan om hi azong le tangat ngata ma se zan khuwa deu thoa awa nuwa po thom hriat tur le thildang om a om talo hlea ko vardon naya ero achak mau mun inzar chho ruya chuan thom engemaw a hreta a chu vele athin so bul to chu thon har zok ang main aron tang zual sawa he thom hi afarnu te anni theilove ti ero angai tu kai man hiala arin angein ahan nai hle towa po anni hi anni omin a hreta lo tula helai thom chu tu te hi an che dana an fim khurin ko hi an chuan pa zel tila a hre thei tlat maya heti ani chuan ami hring tha tak tai ko nga thurul pui te kha an niang ti ngai to na po anei zui nga chata heti ngai dan asim thei ta ka hi chuan Chalhnawka in lui tlat man hi zong in wa mu don ro e tia phun saple chakzo ka ve chho chu arwal ta ani Chalhnawka chuan chu alam zel chu achet na atan a han thlang chata tuna hian zan khuwa awa nulama helama chakloi lam hruta anni an lo la om hi mak ati ve de uriu maya ami tha nu hun ber kha han hre chuak lea tuna hian khapa atha na lai panjong deuh khan hengni te hi an kal tila hre thiam chop chil le ta a chuti ani chuan silai akena wanga mani nga ta ron wak ngam khami ring kha athien te hian an ron jong to ti hi a hre thei maya an mani ero alamu thei chielo avangin naizo ka ve chho chu atum le ta a heti rual hian anni hian alo angin afarnu te kha an laman lo ti a hre thei ta thuaya chuti ani chuan thok khat chuan aveng ve ta dewa ma se anni hi thamang thak ero atum hlea an lalte nena an thurela apu chalburote ho thu soinen khan ain zom vekawangin an hnam Lusei Pasalṭha tinge an hriat hlei thei lo lal pani te tana phe heng mi te hi chu atan chuan an ui om tlat to reng ani an ron lu thlak le na tur oma abul loka hun khuar deuh lai chu a han chuwa heng lai hi ma hun bit tak
le thingin akha toka apol ruina mun ania atom na khur zon tlak lam hreta hian an ron chuk zui zata heti an ron chuk lai hian mi pali te hi adar zong deuh si pen li vela in hlatein hriam lek chungin an ron bial thalai lai maya an ke thala an ron dim thalom hlea mau na tling ten tun hi ra ri ka ol ziela anni hian an chiang tok ti chu an kaldana hian a hriat maya kuala athim mu pawangin Chalhnawka tiang mit thabik tan lo chuan an ruang am po hi mu mai a har sa hle tur hi ania Chalhnawka eroin niam taka leisrula chhobi in vanwar thlar engrin chan hian mau huna hian alo mu chiang kher maya an mel thlengin a mu thei de uruaya ma se alai ta vela kal hian asilai hol kualin angul tlele zau thin hi Chalhnawka hian a mu chiang hlea heti ani chuan ve mai don la in anin hnai dan em hi buina tham ani ve riu hian a hria ma se mi hring thluak chakngang Chalhnawka hian chetlak dan a hai rei le talo hlea heta chi hian annin atom na zon an ron pel mek hi chimlama pokwakin maukara aliam chho san thuaya anni ho omna atanga pen zabor vel hla a thlen chowa chuan adar tuak te chu atum vu ta hlar maya tum khat atum nuwa atum ni na le tum thumna a han tum zom lea hetia voi thum lai atum nu hian rangzetin apia chia thingzung thlar phena chuan ain son ta thuaya heti ain son fel chia tia hian a thlang mai pen som thum om vel le ka hnaya chuan adar tuak tumri ve chuan an ron hnai zui ta zata heta chi hian Chalhnawka hian a thalngula a thalfang chu avu ata chat mai le phachantu lalngur dala khuwa zolkhang kho pasalṭha la dam jok kap dulate annaw pakhat le lalngur dala thuruk lak pui lalsuak thanga kho pasalṭha pani ralbonga le ngarsa ta teron tol chota chu an tha azazak maya anni hian an thian tai konga abo pil ti po hi an hrechang tolwa anni hi pasalṭha tha an ni bok nen poi hovin Chalhnawka chuan adar tu ka tum thine tia an soiruk la an hredai towa tuna Chalhnawka dar tuak tum thom nge chu atak nge ya an hriat ve ta ka wangin tha nge hi an ron tum ngal hlea tuna hian dar tu krik na laila pen som thum ai ma in an ron hnai towa heti hnai to taka an ron kai lai hian nang bonga khalama khan min ron thlop to khai helama kan na vanen hian kan ron hual anga sa ta hian tlak deng lam hi ron bitum ve te se tia phun sap pa in kap du la chu kunin aron som nai le ta du duwa an zinga tai ko nga ti lo changjol kho pasalṭha ral bonga hian an lalpa su ka silai aron tho pui bok nen ani hi alu na lama hian silai lekin aron lut nai ngal hlea ma se Chalhnawka fin hi an chel ta lo deuh nge ni Chalhnawka tom na lai pel hian dar tuak atum na lai kha an jim hnai chho ta hak maya chu vele an pel to lama atom na atang chuan Chalhnawka thalfang chu leirul niam taka aron thlok chho ta zoka he thalfang hian an thian pakhat chonghanga kun dan lai zak do tak chuan aron thil thu ta nok maya heti ating thi zui nok khi mau mun oya ana tatling ten tuna hian athi sual ain lenglum thlabat bata anni pathum la in rak tung chungin alum thla hi an thlarang hlea heti an thlak mek lai hian Chalhnawka point nuailama amika pa thi sual ron lum thla hi alo tlan khal rang hlea ma se azuan le chi ana lungpui bok thim rui phena a han tol pil don lai tak chuan silai aron puak ta dopa he silai mu hian ain phen chi ana lungpui pang hi kutpha benga lian aron fu phok hloka hemi nu hian anni hi chaklutuk takin an tlan ti hairu levin an ringal san sana he an thom hi Chalhnawka hian lungpui pang le lam leirula da chu zau pa in han ngai chang zui rana heti a han chin lai hian anni hian an thina ruang la ron lum thlabor bor lai hi an ngai sak talovin chimlam an pantain a hretatlat maya chu vele rang takin an let vele thunga ma se heta an let lai hian ramchin hrezok heng amidu te liam na lam hi a han malman fak hlei thei ta ho lo maya mak angreng devin amika thluk pa la ron ta thlathom kara silai an me pu nu khan
an ni hi an tlan le dai mai niin a hreta hiala chuti ni lo se atlan le chho hian a han nang man ngei tura angaya heti an pil re tak mia hian han zuya an khothleng roka han sop zui hi achak em maya ma se angai tuana lua re ngai lo tu anu thi mek mel chuan amit thla aron lu lo theilova he wang hian khuala avar ti don ani tabuk nen kan lain tong le nge yang ti sap pain alet san le ta ani khochaka kol kil a eng tran riai to tia Chalhnawka chuan anu adana thing thiang bul chu a han thlenga helaya thlen lai hian angai tu na chu arit to tak zeta ma se hetia in ngai tu muk fiah thinga alon don lai hian a thlang lama chuan thla ai thom a hreta thut maya chu thil meu zong Chalhnawka te ang rol thar mai tan a chanchin a hriat ti lo ataka thil thleng mak tak anita a Chalhnawka har takok chuan a chunglam thingkak pui thuam thuma anu adana lai chu an thlek chho thoya anu la achelo changlo ti a hriat avangin a bing ve ta chak maya ma se rei in ngai tu lovin chu hun nge chu anu a thla top na ani theita ti a hrechuak ta thuta chu vele Pasalṭha tia in chal ve meute point an ti ngam ngai lo thla ai ko tura tho thlak chu a rual ta a he thla hi anu thla ngei ani yang ti la a hai to lo top ani bera anu thla hian tlak lam apan san von lain Chalhnawka tlan du thlapur pur mai hian tlan khal atum na samai boka khuala a eng nai ve tran to na chungin khoilai po hi ala thim duk rui veka heti chung hian anu thla a chuak mek to hi Chalhnawka hian mitui parol ve deuh fap chungin a lom zela khua avar nai to lam wange ni makdevin thla ai hi akal chak lein alanga heti akal konga hian korduk thuk tak te mun rom le ko sang tak te akan thina wangin Chalhnawka point mihring thati amoi lo kopin henglai mun chengchhia te hi azuan khumin adai bor to maya heti tlan pa zel hian kanu lo thlaphang ho su khai nangma man tu te lakata ka hruai chuak don chea iliam na lam zela karon liame ti in aphun sapreng boka ma se Chalhnawka meu po hian anu thla ai ri thom hi a hriat fi lo changa tam hlea heti chung hian khovel to po thlen ngai se Chalhnawka hian chol atum der lo ruam duk thuk taka anu thla ai chu aliam thla a chulai chu mun thim zual lai ani avangin Chalhnawka po a in pal thla thuai to maya heti atlan na lamah hian a hliam ladam thalo tela aso thi thlaze zui to a tun trum athil ton meu zong ano pan na nen ain person awang mot po hian a mai ngam hi amak zoke ti tur ani hiala ma se Chalhnawka chalshum le patupa ngat ani miu maya he wang hian huai emaw thlarau emaw lo na aya anu nun na hian ange nga chunjok latawangin hlauh chu khoilama ti hi anei zo ani tabera mai pia lama anu thla hi aliam ti rovai zongin anu hi damin amule to don lo ti ngai tu na hian a thinlung alu ne em maya tu na hian adana thingkak pui throm la ya hian anu hi athimek to ti la a hailo hle ani ruamatlak silai chuan ruam ron hol zom tu tlang pakhat panga anu thla chu a ai chole liawa helaya hanlon silai te hian a ha lutuk chu a khurdar dar to maya aliam atanga athisen chuak la afar zoi to a ma se anu bakhi Chalhnawka hian ngai tu adang nei lovin azui zela atopa zong helai tlang chi phi anin zui kai tange nge a tlang chi mun vot rai le thim rui kara hian min lo ngak ro khai kanu khoya ma ikal ka phalwa nangma man tu te hi ke hian ka vai kiang done tia avin han zui le ta a voi ni voi thum lai a han au nu hian tlang chi patanga tlak lam hoya anu thaliam tur hi amuang ta hretin a ria ma se aliam na zona tang hian mar lama tlang bul thut thuk zet lama chuan a ai thale tarai raya chu vele achem sen chu point ain ro sa thlatan ta heti atlan pa hian keima chalshum le patupa Chalhnawka mo in han chautak chuni khonge in fu ke te kha ka han tan bul sakta vek te ang cheu
ti pa in atlan konga ram sui le thing tuai tangte chu achok dar thlata ur maya heti chung hian anu thla hi ading le det thin ani ome ti lo tlang bul thut lampan hian alakal ta zela heta chi hian keima Chalhnawka kaladame kanu ti le mak khopa chaka tlan thlak chu arual ta ngala heta to thuak le zuan foma han tlan thlata hian anu thlain tlang bul thut top azuk lu chi hi azuk phata chia tlang bul thuta luite lo luang riker dungzuya mar hoya a ai thlale riai lai hi azuk tlan khal theita a chu vele anu thla laron ai thlaliu lai chu ding chat chungin alo chang rana heti luite lia achem sen lek chunga ading kun cheu mai hi anu thla hruai tu te hian an tri ta nge ni anu thlaron thleng thlangal mai hi amazona tak chuan ading ta chai maya chu vele okiniam charmain han rorum data chu mi nuwa khale an kieng ta kanu hlauh hau lovin min ron zui ta la ma a kalla kein inung karon do lange ifapa hi min ring tok langin nangma hruai tu te laka hian ka veng him thei che ti hi hrereng donia tin a han nor ta a tumni lai abiak nuwa ama luite tui chu tuin emaw an dai nge ye ti hriat takin luihnar lampan chuan ari chhota bara heti anu thla aven lai hian a kha tokin ain ro sain helai luite kam vela rai ruang ron on lut le nim zam te hi a han vai dar chho ur mai thina hetiang renga anin hruaya china hian tumtam tak chu anu thla hi let le tumin ading vele chat thina ma se anunga afapa mi huaisen le kol zet Chalhnawka nge a kumphu lova mi hrat kho kheng a tlat mai hian anu hlon pari hi ati thlamuang ti lo rual ani talo kovartan ruai to noya an buk thingding chiang rual nuai mai kha an hanin veng thlenga reilo tea thingding chiang rual bula chuan thla chu ading ta chata Chalhnawka chuan thinga chuan lon turin anu thla chu a han fuin a han hrila ma se anu thla hian lon mai talovin a chon le amal bor vel te chu aron hrut hik ta chiaya hetia thlain hlauh anei awanga an chon le mal vel a hrut ta thin hi thla ai ko ngam meu Pasalṭha te point an tri ber mai thil an tukhum sam adin sung theina khopa an hlau ruk ania ma se Chalhnawka hian anu thlain a hrut vot nge thin hi lo a hnekin a fuinon ngat maya heti pa hian abul vela ram hrui zam te thingna le hna thel hnok tla te chu avai dar le ta ura heti avai pa hian kanu hi zong akal kalarem ti love in huna let le ta ula Chalhnawka thin thok tang zong hian che tho lo te u khai tin ain ro sa cher mai boka hetia a han vena a han nor lui le hnu hian anu thla chu thinga chun alon ti hai rol lovin ram hrui te chu a che chho ta laya heti ani aveng him ti a hriat hian anunga chak takin alon chho ve ta thuaya reilo te a thingkak puithum zar zol dur chu a han kaya heti akai thlen hlol lai hian anu lon pari nge chu kovartan ruai to noya alo tho liam lai a muta a chuta meu zong Chalhnawka lom lutuk chuan anu chu a han pom thu thluang thuaya thi chonga ale reng lai ai khan a thok dan hi alo rang to in alo pa ngai to tila Chalhnawka hian a muthiam chata har ero ala har lei theilova ma se khron varmekin tlang tin mai porai khopa anu mel mai fang du omjet aron chun po ve phiai maya hian nun na mel ngei a omle to ti hi Chalhnawka hian a muta ani chun lama zong Chalhnawka tan wa chu angam chi ri lova anu hi a thale don ngei ti a hreto bok nen ven khat chuan a veng ta deuh haka heti lai hian anaw te pani kha sapuin alata nge ni ralin an manta ti ero alangai tu muk hle renga heti khopa hun harsa a han paltlang meu hi zong a por ve fap to maya chu mini ni lenga a ompuya soi har te tuma a boi ve le nuwa khothim dona anu chu aron meng takoka lon pari hian fiah takaron enin katui a hale taite tin ola tham chal chungin adu zong aron lam tamaya chuta meu zong Chalhnawka lom lutuk chuan anu chu a han pom vonga anu lain atha la chaklo hle ma se tap chungin a pom let ve ta vonga
reivak lova anu tan chuan zolui te tui vot thiang kak mai chu a han thal saka mau thei thar sar maya anu tan tui a han choi ta hi a tha a tho at maya anu in tui sik a han in te chu a en vong renga anu hian tui a in zo chi atia ril a tram thu te a har lo chung hun hi a rayem ti te chu a zot ta seu seva Chalhnawka chuan lom takin anu thi sual hun rei zong te chu a hril ve tamol mola chu mi hnu a ei in tur lam khom sak tur chuan leilama a chuksan le ta thuaya heta azuk wa khian avan nei asiamin sazotuai tlai ni lum ai a mu fu ta hlauh maya he sazotuai hi ol samte in alanal maya lungkara a han hem tlor ngal sia ei theya apu min hnu chuan anu bula rang takin aron lon puile ta thuaya anu in ei tur ang a han ei lai te hian anaw te ho chanchin te an bona china zon le thuai angai thu te chu anu chu a hril ngal mola lon pari hian a fapa hi a ha ziela a mela a mu thiam avangin khoi kho ematal kai kan ngai ni taite heti hi zongin kantan ei in tur la har sa hlea inaw te chu khonun aven zara damin kan hule emang ti in chau po soilovin atong nem tamel mela ma se Chalhnawka hian Lusei ho te chu an tan mel ma an ni le mai a hlauh thu te hrilin khwa zong kan bel nge alom kanu maro chu kholal le apasal tha te chu an min zuya tha tuma min na lama kanaw te la ka hlauh ta ani ti in thil dan te chu a hril ta a lon pari chuan a fapain an nu faza a an dam kho chu anan a be na sajia te chu a hre chiang tola heta me hi zong ipa ang maya tu te tan po in nga na tlak ini e taite ke thi chonga let reng la mun hima min hruaya inaw te po i mule nge yang ti hi karing tlat ani idu dan takin kan dan tur te hi rel tala iti ta ka le khoi khuwa po min kai pui theye tin ama ain nga ziate a hril vele ta siama lon pari hian afanu te hi angai to em maya ma se afapa hian angai tu ve ziate hun har satak apal tlang pui mek ziate hi riata wangin afapa Chalhnawka tan hu hreom le riat hreoma emaw tong chu emaw hi adu lova he wang hian a rel dan apom thu hi a hril le thuaya he mi hnu kho athima hian ei tur an nei ang te ein an in le ta a lon pari po a hliama wangin apang ala urdeve ti bak chu a har chak hlea hemi zan hian Chalhnawka point kho a chuan san hnuwa him takin an nu fa hian ngopui re tak hi an bel le ta ani atu khonte vika Chalhnawka chu ngai tu ana zang khai zokin an wak chuak lea anu hi thinga sale ralin an khoilo nan ada thei avangin angai atha hlea lon pari point an din mun a hria hei wang hian ke zong min ngai tu su taite ko isuan fiah huna inaw te chu zong zui tala fim khurna ero tla cham ngai hau suang che ka na hi ahim to ka tuna zong khuanu thatna zara in khuwa ngei po kan thleng nge yang tina tong thlamon zui mola Chalhnawka hian anu hi aring tok bok nen ada na huna hian a fim khur to kang tila a hria hei wang hian anaw te hnu ma hi hemini hi chuan mu man ngei po atum viawani niron chuak utto nuaya chu lama a han hera reilo te anaw te pahni a hlau na lai mual zom thlange kha thlang deuh hleka kai le ta a an ma ni tu te la an re min mia towa hun angak le hlekhian atan chet fu theina ai tur asiam sakin avalu non le na hian ral hola an re thiap towa elai mual mong thla hian nu malui om tak te po amunuala ma se an kalzel na hian ramchin an bi thiam lawaleya chu alam apan ta zelin Chalhnawka hian a hretario maya a kho chuan dana hian chu alam apan zel hi zongin triolui an le lu dona hriat na la anei rio mai boka Lusei ho ram lai lam pan tur hi chuan mar loi lama tlang dung in kho pol thlarui te hi panding nal angai ti hi Chalhnawka hian a hredai towa anaw te pahni ero tleirol chuak hlut an ni bakah meiche om nem te an ni na hian an tan hun him lo lam apan tir tlatin alang tatul tula heti ani hi zongin angai ruat angein khochaka
triau lui lama an thleng chho to hi alin a ring tariau maya heti chung hian beidong lovin an hnu awm hi a chui ngat zela ma se chanu thlang her hlota arin lo devin lusei khu ani nge ya lang a chak loka kho pakhat ram walchina chuan alutin a hretatlat maya helai mun akai don hian an hnu ma la alo tam to hle maya heng hnu ma te hi a han chian lai hian anaw te pahnih hnu ma chau ani talovin a hretariau mai boka heti helai khoram wal alu hlota hian abul maya la chuan sapui thankin lian je thian aron zui tatlat mai boka he sapui hian khuwa hi alo hrut zeu to nge ni kalkhan la aron hre thei chat leya heti adu lo thilin aron hnai lai hian nang nen zong boina kan nei lo ve nang ikai du na kai ta la kei ka konga ka kal ta nge tia phun sap pain ngopui pil ril thim zinga tanga arim ron nai zui le hak thin chu a han besapa ma se he sapui hian mu thamu ain ti tariau nge ni nge ngut main aron nai zual ta so maya heta meu hi zong thin lungol to tak chunga kal chano ka thin butut hi he sapui hian anor chuak ta nge donin alangta ani aron lu khan zum lo lama an hnuai korte thla a han person ram chung poin sapui chuan alron nek nai ta trala heti aron thli thlai lui tatlat thi chano ka hian lo e plate dan azon angai tain a hreta a tun main sapui hi poirama om lai khan alo that to ngeya ma se pasal thaming lar ani nga chat chung hian sa aya ralula ka akuthi ahui masajok ti hi ama le ama po ain hria chin na tak ania heti lai hian he sapui hi abe nge ero angai donin alang tariwa he wang hian fing zet main mi hring ve in ave zui theu tamaya chano ka hian sapui le tumpang te sai te hi zong padar ben ngai tu na tluk phia la fing anni ti a ria he wang hian save anga in ngai lovin ral ve in he sapui hi ave nga chatlo theilo ani alu thlak na korte aron tin zon ti hria chuan rangzetin kortein azom luite chu a han tlalu thuaya luite hi chimzong in ral hladeu taka azo chho hnuwa luite kam sapui ron lu na mol lama hian a han per kai ta a heti ral hote le ve hi changno ka chin than dan ani avangin sapui hian aron kai pheile thom hi aron man talo chia luite atlalu ti hria hian luite kam tlak lama hian sapui hian ave chho ti hi alang reng maya he takhi aron kai chil nuwa anung lama luite atanga aral luite kam zela chuan aron le ve chho theu maya changno kan luite kam aron hnai hle to lai hian luite kam dung chawa chuan sairal thankin lian je thian athom ngai changin alaron ve chho ngut maya changno kala sapui kol ang maya thom dim le lo om ani ve tho avangin sapui hian aron le ve ti a hrelo top ani bera ami ve hi luite dunga hian alakal chho zel emaw ati tila a om dana hian a hriat hlea ma se changno ka thom re tariu hian angai hi ati thalo ve ta deuh nge ni tum thum lai chu luite kuang zukdak meu hian sapui hian luite dung hi a chho thlir ve vung maya ati luite azukdak lut lai nge atum thum na atana aluite kam lunghuna azuk thutrial ruk mai hi changno ka chuan atukhum lama anung lama tangin aring zui chho zok khopa chiang chuan nai tok taka akap thil ta thoi maya chu vele ke pui chuan riat na chak lutuk tak chu aron mang tangeya thalron kalna lam aron chui chho lai hian ngam chu helaya hian ole local ta che keima changno ka ma ilo tlak khal zel aya iril kha ka han khei sakte ang che ti le mun rem deuh laya lo tol chu arul ta a changno ka tol chho na lai hi ma mun deuh le thingtuai in pol chut na kar ania helaya hian changno ka hian mau kung ding bit zet tranchana lo nor hi atum dan ania sairal liam kol to zet hian le ngor dur khoparap thlakin aron room thai chho khum dur maya ma se alo tumlok ang ngein a omna atanga pen somli ve leka hnai aron thlena changno ka thalfang hi athlok thlale ta zoka he thalfang hian a or tak chu azuk thille chata ma se sapui nge zong anup alo feide nge nga ye ti turin changno ka omna lai hi rang takin aron bo thleng chho ta tho thowa changno ka eroin atom na mau kar bit zet chu ading lama
persan nal pa in tum khat chu athal fang a han thla lea he athal fang hian anak thol hi aver hong le ta haka ma se anin kar abichil to awang hian keipui ron zuang sen zuai hian aron nang tange nge a heta mau kar oi tlan thla an hanin nuai thlata tak tak mai hi an thom apui mi kher mai Chalhnawka chuan keipui or hnuai lama angong chum but mai ko bet tlat chung chuan ain hamta ngat maya akelamin akong fek laya nataka khirin nget zet main hnuai lama abet tlat maya heti anin kher bet lai hi sairal hian huk dum chungin thintla ka tum na sa hlea aron bo tirkhan aron bo chilmau kung then khat aron bo pok tuar chungin Chalhnawka lo kun ran lai hi aron bo thlengman talo lava Chalhnawka hian ngai tona nei zetin atale phutlai or hnuai lama hian ril rufim takin alo koi nga chata heta atak sa hnuai lama abet ta chat thian ama loka a ora athal fangka bur hi vonfu tumin abei nga chat maya ma se keipuya po saira thankin meu hi zong athapui alo khin deuh nge ni keipuin adu anga achet ma hian ma hun thla hi patling pathum lai lova thom ang maya pok ri thlarum rum khopin abo thlak pui ta buai maya heti khopa ama ta thlak tuma abeya mau han bo nan tamai thina hian pasalṭha rorum eng ang tan po tlak tok mai na tur khop hi ani tamaya ma se Chalhnawka ani meu maya hei wang hian keipuin mau abo nan na lama mau pok hriamin anung jang le kong borte alo hlai var hloi chung po hian Chalhnawka hian athla du chuang der lo maya heti renga tlang lian zet pangthla ro hung le mau kar bo pok thla tur khopa anin tlan thlak pui lai hian keima Chalhnawka lusei wal ka tol ngai lo ve tia Chalhnawka in ro sa thom nen keipui rum thom nen an ral tang point an thom hi arap thlak le ang tila alang reng maya keipui hian a or hnoya Chalhnawkan alu aphum tlat mai hi a hobok nge ni zuk hap fu nge tuma alu athlek buk lo le huai fu tumin din le chut pa in aban chum buang mai chu a phar chuak le fuat thina ma se Chalhnawka hian tumfel tak anei tlat toa hei wang hian helai tlang pangthla anin nor tluan thlak thak nu hian anin ve tanna lai luite kama nge khan keipui hi luite a hnoya Chalhnawkan akwa bet tlat chung hian azuang sen thlata zuai maya tuya anzuk tlak per chuai nu hian Chalhnawka hian ara le lama akai pui zui le zat mun fai laya atlan lut hi a han koi le vaka heta che hian a mai shrula keipui ora thalfang aka bur wa hi rang takin aman theita a chuta luite kam le lam rai ruang huna atlan lu pui le chi atia athalfang la bur wa chu trumhni lai a han nor lu bel soka atum thumna chi antlan lu le na korduk zeta chuan antlalu ta dop maya helai kor chuat chep zeta hian keipui hi asai sir zongin atlaluta Chalhnawka point apang le lam tran chanin ama inveng chung chuan athalfang bur reng chu a han nor lu thuk le ta soka heti chung hian ake le akuthi keipui hian aloron huaina sain ake hnung te chu atomin Chalhnawka chu tlo son atum na sa hlea ma se athi sen ron hok reng chuan athapui chu ati zuai ta thuaya heti azuai hle to lai hian Chalhnawka hian thosek sek chungin ala koi bet thlata azal hle a lo zong Chalhnawka tan thla mai ngam chi rual ani lo keipuin abop aleng ta uya chuan atha a han thla hleka heti ain thla dul nu hian tum khat chu athal fang a ora bur reng chu a han nor lu bel le saka ma se anor lu thuk hle to avangin keipui hi ache zui tamang lova heta me hi zong Chalhnawka chu ha thosek sek chungin atho chuak veta a heti atho chu lai hian keipui hian aring ron tuntumin tum khat chu aron mel le runa ma se Chalhnawka milulak chem ron thlok thlazok chuan achal bial lai chu aron fu rizui rop maya tumthum lai asa nuwa meu zong keipui hian anuk athla chiang hlea Chalhnawka lain athi teu ziate avani asiama hnuai lama alo bet zui ram kha adam kho chu le na ai ani ziate a hre hnu hno hiala heti an boina a han chin fel lai hian khuala alo tlai lam to hlea a hliam tela athina sain ama chu athisena in bol tum emaw ti tur hian apum sen zu i to maya
heti khopa ati sen achuak na sa chung hian ati tur pawimawh zia a hretlat reng thunga hei wang hian luite a bawk khan a let le nuwa luite tui sen tlanguai khop chuan ain sil ta bora hemi nu hian luite kam le mun sang sanga ram huldam doi lak pa zel hian a kho chuan lu ram chin bawk kha apan le ngata heti akai le ngat nu bak che kai per hreta hian he khodai hi chaw ve rai to chungin akai chhota ani